Ахъити кадгин бийнонтӕ ӕнцӕ берӕ зӕнӕггин. Ӕрӕги рамулдтонцӕ Ӕрӕги рамулдтонцӕ Цӕрунцӕ лагери ӕма ӕрӕги рамулдтонцӕ ачи анзи конкурс «Семья года». Къамиси зӕрдӕбӕл хъӕбӕр бамбалдӕй Ахъити зӕрдиуаг. Фарӕ сувӕллонемӕй фонджи къартӕ скъолай кади фӕйнӕгбӕл ке адтӕнцӕ, е дӕр сӕ деси бафтудта. Ачи изӕр нӕ студимӕ ӕрбахудтан бийнонти ӕфсийни Ахъити Фатиме ӕма ин ӕ кизги, хестӕр кизги Ахъити Тавиди. Уе зӕртӕ хуарз? Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Фатима, ӕвӕджи, дӕуӕй райдайдзӕнӕн. Зӕгъайтӕ, конкурсмӕ уӕхуӕдӕг исразӕнгардайтӕ ӕви уин еске загъта гьӕдӕ уин уӕ бийнонти рарветӕн конкурсмӕ? Куд адтӕй? Алагиры территориалон социалон центр нами Алагиры ма по их инициативе нас выбрали, да. Ето исразӕнгард кодтонцӕ ӕма уин уӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ рарвистонцӕ конкурсмӕ. Да. Алагири айдагъ сумах бийнонти рарвистонцӕ чи? Ӕз фехъуыстон, что цалдӕр бинонтӕ уыдыстӕм. И мах равзӕрстой. Ӕма дӕмӕ куд кӕсуй, Фатима, цӕмӕ гӕсгӕ рамулдтайтӕ сумах? Ну, Ӕвӕджи уоми берӕ бийнонтӕ адтӕй, ке ӕхсӕн ӕртастонцӕ, фал цӕмӕдӕр гӕсгӕ сумах иссайтӕ фиццаг. Мах хуымӕтӕг бинонтӕ стӕм. Мӕн афтӕ зӕгъон, вот чем-то отличаемся. Рядовые, простые. Къамисон кто-то загътонцӕ ӕма уӕ царди уаг сӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Хумӕтӕг ке айтӕ, фал кӕрӕдзей болотӕ тумугъ ке айтӕ, е. Ӕма нӕ режиссертӕ корӕгтӕн, цӕмӕн ин видео дӕр равдеса къуар боней размӕ. Не сфӕлдистадон къорд адтӕй уӕхемӕ ӕма уӕ Кудӕй нӕ темӕй ами хъӕбӕр косетӕ, ӕмбурд бийнонтӕй дӕр. Конкурсмӕ уӕхе куд цӕттӕ кодтайтӕ? Адтӕй си ести ихӕслӕвӕрдтӕ? Чидӕр гъудӕй бакӕнун, цӕмӕй уӕ рарветонцӕ конкурсмӕ? Социалон службӕ нын тынг феххуыс кодта ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын, нӕ грамотатӕ. В этом плане, да, они нам, да, очень нам помогли, да. Большое дынджыр стыр бузныг нӕ социалон центры директорӕн Хъупеты Александрӕн ӕмӕ йе мкусджытӕн Бораты Дзерассӕйӕн ӕмӕ Цхуырбаты Ланӕйӕн. Етӕ уымӕ сӕ цӕстӕ хъӕбӕр дарунцӕ, нӕ? Да, да, о, тынг. Фатима, ачи конкурси уин ке рамулдтайтӕ, уой туххӕй ести балӕвар кодтонцӕ? Нӕ горӕты мэр Гоконаты Алексей йӕ коллегӕтимӕ нӕм нӕхимӕ ӕрбацыдысты, поздравить нас кодтой, большое им спасибо. Науи та нын по итогам конкурса зӕрдӕ нын бавӕрдтой Мӕскуымӕ экскурси нӕ бинонтӕн. Ӕмбурд бинонтӕ, нӕ? Ӕма уӕ фӕндадтайдӕ хезетӕй чи бон? Москвы ескӕд Фатима? На. Некӕд ма, нӕ? Тавифа ма та нур ба дома рахезӕн. Ду хестӕр кизгӕ дӕ бийнонти, нӕ? Хъӕбӕр дессаг ном дӕбӕл ес. Кудӕй зонун, уотемӕй дӕ ном чидӕр нисан кӕнуй, ӕма нин ӕй радзорай. Мӕ ном нысан кӕны сычъи. Уой дӕр ма зонун ӕма пианино боцугъдун дӕр зонис? Зонун. Музыкалон скъоламӕ цӕуис? Цыдтӕн фӕтӕнӕй. А, фӕттӕй. Скъолай ба кӕци къласмӕ цӕуи? Дӕсӕм къласмӕ. А, дӕсӕм къласи, на? Ӕмбурд бийнонтӕ дӕр чидӕр музыкалон ӕздӕхомӕ ес, ӕвӕджи Фатима дӕумӕ гӕсгӕ дӕу дӕр федтон, ду дӕр цагътай пианинобӕл, ӕвӕджи дӕуӕй рацудӕй ечи ӕгъдау, на? Музыкалон инструменттӕбӕл цӕгъдун. О, мах мӕ бийнойнагимӕ нӕ тынг фӕндыди, чтобы дети были музыкальные, да. Ӕма ӕгасӕй дӕр ка гитарӕбӕл цӕгъдуй, на? Гитарӕтыл дӕр, най дӕр, чидӕр аккордеоныл дӕр хъавы. Тавифа, ду хестӕр кизгӕ дӕ, ма ку зонун, уотемӕй устур бийнонти хестӕр кизгӕбӕл берӕ ихӕстӕ фӕууй. Ду мамӕн ӕнхус кӕнис хӕдзари медӕгӕ. Фатима, ду раздӕр ма дистонцӕ интервью ӕма загътай, уотӕ ка зӕгъуй, устур бийнонтӕ зинӕнцӕ кенӕ тӕрсун гъӕуй, тӕрсун нӕ гъӕуй. Фарас сувӕллони хӕццӕ дӕуӕгӕ куд нӕ мӕлуй? Ницӕмӕй тӕрсын хъӕуы. Хуыцау дын куы балӕвар кӕна сывӕллоны, йӕхӕдӕг дын Хуыцау дӕтты тых дӕр, йе стыр кӕнынмӕ дӕр. Слава Богу за все, слава Богу. Трудности, переживания иугай сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыдонӕн дӕр и. А тут воочию, слава Богу, Бог ведет, слава Богу. Берӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ Гъенур дӕр дӕмӕ кӕсун ӕма некӕд загътай ӕма дин фараст сувӕллони ес, фараст. Идарддӕр уӕ зӕрди ма ес ауӕхӕн конкурсти архайун? Е ба дзӕгъӕвӕджи мӕнӕ бабӕй нӕмӕ ку нин зӕгъонцӕ, дӕ уӕрарветӕн, от расагъӕс кӕнджайтӕнӕ. Фатима, уоми фӕстӕмӕ ма ес сумахмӕ хъӕбӕр берӕ цӕрӕгойтӕ. Кроликтӕ, чума, ба мин ӕнхус кӕнӕ, Вифа. Кроликтӕ. Хъомтӕ. Хъомтӕ. Хъомтӕмӕ дӕр фӕккӕсис? Ечи зин гъуддӕгтӕ ӕвӕджи мама кӕнуй, нӕ? Фатима, куд дин ӕнтӕсуй сувӕллӕнттӕ, хӕдзари гъуддӕгтӕ? Фал куд федтан, уотемӕй дӕ мӕнкъӕй биччеутӕ дӕр хъӕбӕр берӕ уарзунцӕ цӕрӕгойти, нӕ? О, да, тынг мын ӕххуыс кӕнынц. Нӕ цот дӕр нын тынг ӕххуыс кӕнынц. Мадта мӕ нур бафӕндуй бакӕсун видеоӕрмӕгмӕ, мӕнкъӕй сувӕллӕнттӕ, гъенур сумахмӕ ку кӕсай, уӕд адӕймаги зӕрди ӕфтуйуй айдагъдӕр еунӕг дзурд бийнонтӕ, бийнонтӕ. Мӕнкъӕй сувӕллӕнтти дӕр рафарстан ӕма нин раргом кодтонцӕ сӕ зӕрдӕ, чи сагъӕс кӕнунцӕ етӕ ба бийнонтӕбӕл, ӕма гьӕйдӕ бакӕсӕн. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ ме фсымӕрты бабахъуыд. Бинонтӕ сты, дӕ хӕдзары чи цӕры, уый. Мад, фыд, бабу, деду, сывӕллӕттӕ. Мад, фыдымӕс. Мама, хо, фсымӕр ӕмӕ ӕз. Алцыдӕр кӕмӕн ис радзурын, киномӕ кӕмӕн ис ацӕуын. Адӕймаг йӕ цард кӕимӕ баиу кӕны, уый. Адӕймаг, дыууӕ адӕймаг сӕ цард куы баиу кӕнынц. Иу лӕг мӕ Мӕ уарзон ссары, мӕ уыимӕ иумӕ цӕрынц. Амонд Хуыцау дын амонд куы дӕтта, уӕд уӕд дын алцыдӕр хорз уайдзӕнис. Адӕймаг йӕ царды мидӕг цӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы, уый. Фатима, мадта Алагири кадгиндӕр бийнонтӕбӕл нимадайтӕ сумах, ӕма уӕхе медастӕуӕмӕ цӕхуӕн сосӕг чи надтӕй ес, бийнонтӕ цӕмӕй федаронцӕ, тумугъонцӕ, сувӕллӕнттӕн дӕр ӕвӕджи фӕдздзорисӕ арӕх уӕ кӕрӕдзебӕл хуӕчетӕ, уӕ кӕрӕдзей уарзетӕ, алли мади дӕр фӕндуй, цӕмӕй зӕнӕгонцӕ тумугъ. Конечно, алы ныййарӕг дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ уой коммӕгӕс, кӕрӕдзи уарзой, ӕмӕ сӕ ууыл ахуыр кӕнӕм мах дӕр, цӕмӕй хистӕртӕ хистӕртӕм Игъосонцӕ? Да, да. Кад син кӕнонцӕ? Да, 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 кад сын кӕной, кӕрӕдзи мидӕг дӕр лымӕнӕй сӕрой. Мах иууыл тынг архайӕм. Тавифа, девятый, фарастӕймаг къласи ахур кӕнис, ачи дӕр нымадта экзаментӕ. Федӕни дӕр ма дӕ хезуй, еу уӕззау экзамен. Ечи экзаменмӕ дӕхе цӕттӕ кӕнис? Нырма иу экзамены ер фӕуагъдтӕн. Фӕуагъдтӕн, нырма улӕфын. Кӕбӕл дӕ фӕнды ахур кӕнун федӕни? Мӕн фӕнды ахуыр кӕнын тӕлмацгӕнӕгӕй. Тӕлмацгӕнӕгӕй. Ӕвӕджи цӕхуӕн ӕвзаг? Англисаг ӕвзаг. Англисаг, нӕ? Иронау дзӕбӕх дзорис, ирон ӕвзагбӕл уӕ бийнонтӕ ӕгасӕй дӕр дзорунцӕ? Да, конечно. Дзорунцӕ, нӕ? Идарддӕр уӕ зӕрдӕ чи зӕгъуй уӕхецӕн дӕр, гъома идарддӕр уӕмӕ чидӕр фӕндтӕ ес, нӕ? Идарддӕр уӕ фӕндуй, цӕмӕй уӕ бийнонтӕ хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнонцӕ, нӕ? Фатима, алли мади дӕр фӕндуй, цӕмӕй сувӕллӕнттӕ уонцӕ алкӕмӕй хуӕздӕр, нӕ? Да. Ӕма уин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй алли дӕ алли сувӕллон дӕр дӕхе куд фӕндуй, уӕхӕн чи уа. Стыр бузныг. Арфӕ уин кӕнун аци изӕр ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ ӕма ке иссирдтайтӕ рӕстӕг. Стыр бузныг. Уӕ зӕрдитӕ бон нӕ лӕуун кӕнун аци изӕр нӕ студий уазгутӕ адтӕнцӕ Ахъити Фатима ӕма Тавифа.